Azul fell-ak a Racid, azul akk s les téléspectateurs-is, s Mriben. Brahim, keččini, kaki, txedmem ussan-agi, tnejmaɛem, kaki, akked kra n iɛeggalen n la diaspora n Yiqbayliyen yettidiren ama di Lkanada, ama di Lmarikan, kaki, l'USA. Donc, tefkam-d tikti-agi i d-tesbeddem kenwi, wigad yettidiren di Québec ladɣa, le Forum des Kabyles de Québec. U yufan ad d-tiniḍ amek armi wen-d-tusa tekti-agi? Am yal aqbayli, yal amdan, yal citoyen du monde, mi ara iwali le désastre-agi i d-yeḍran, qui a emporté plusieurs vies humaines et ajouté à cela plusieurs dégâts matériels, ur yezmir ad yeqqim indifférent. On peut pas rester indifférent. Et alors, nekkni nmanifesti-d l'aide-nneɣ d'une façon inconditionnelle, i wakken ad nɛawen arrac di tmurt, wigad akken yerɣan, swa ixxamen, neɣ mmuten twaculin-nsen, s wayen umi nezmer. Neswejed-d akkagi la levée de fonds-agi, anda, voilà, nessaram wakken ad tili intéressante, importante, et qu'elle va le maximum possible ramasser d'argent pour faire bénéficier le plus de monde possible di tmurt. Axaṭer aṭas leḥwayeǧ i ixuṣṣen, aṭas lexṣaṣ i d-tegla tmes-agi. Alors, lɛibad tura di tmurt ḥwaǧen, u nekkni nesya akkagi ad nɛawen akken umi nezmer. On va ajouter notre énergie à l'élan de solidarité qui s'est manifesté di tmurt neɣ di la diaspora, soit di tmurt n Marikan, Lkanada neɣ di l'Europe, i wakken ad nɛawen les victimes di tmurt n Leqbayel.